Школаын дышетскись но студент, нылпи садысь визьнодась но вузкарись, нылпиен пукись но экономист. Пӧртэм ӧнеро но арлыдъем адямиос «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын радъям журналистикая курсъёсы пырисько. Оло, ми пӧлысь но луоз чапак зэмос журналист. Людмила Николаевна. Николаевна кошке ни, всё. Людмила Николаева, нылпи садысь воспитатель, камераен ужаны дышетске. Чебер вераськыны, микрофонэз шонер кутыны, стендап гожтонлэн аслаз куронъёсыз. Мон та курсъёсы лыктӥсько шумпотыса, лопыръяськыса кадь, марзэ выльзэ сётозы туннэ курсъёсын, марлы дышетозы. Остынь, мар-а, всё, сейчас. Леонид Никитин камера азьын но, камера сьӧрын но. Пияшлэн телеоператор луэмез потэ. Вуоно журналист нимо курсъёсын солы но дышето. Котькуд занятиын та курсъёсын мар ке но выльэз, стендап гожъян дышетскиськом или вераськын, яке ужан микрофонэн. Ваньмыз со пайдаё. Тани та бадӟым ӝӧк сьӧры нуналлы быдэ. Эфире потон азьын ас вылтустэ камералы дасяно. Теньёс, пудра, помада, ваньмыз мукет сярысь. Нырысьсэ камера азе султыса чебер но иворез калыклы валамон вераны огшоры уж ӧвӧл, но солы дышетскыны луэ. Кык толэзь ӵоже курсъёсы пыриськисьёс «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь корреспондентъёсын съёмкаосы потало, сюжетъёс гожъяло, радиоэфирез нуись луыса асьсэды эскеро. Вуоно журналист нимо курсъёс азинтӥсько, мылкыд карисьёс быгато на гожтӥськыны, матысьёсыз курсъёс усьтӥськозы тулыс. Нырысетӥ.